Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-went ɣer srid akini seg Tizi Wezzu, anda ad neqqim yid-wen kra n tegnatin, ad nẓer le résultat dqiqa dqiqa gar la JSK akked Cabab n Burj Buɛrariǧ, i d-yellan aḥric-ines amezwaru ifuk yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Nettraǧu tura akka ciṭuḥ ad ilin, ad d-uɣalen ar weḥric wis sin, anda neḍmeɛ la JSK imahat ad terbeḥ. Ad d-nini kan, tekcem-d terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, donc tewwi-d iswi amezwaru, umbeɛd à la dernière minute, neɣ ila, amek i s-qqaren, ifuk le temps réglementaire, yerna-yasen kra les minutes, dqiqa taneggarut, Burj Buɛrariǧ tégaliser-d, voilà. Donc, ad nini kan iswi i d-tewwi la JSK, yewwi-t-id Tafni. Donc, akken teẓram, le match n'est pas télévisé, à huis clos, donc ntabaɛ-it-id akka s ttawilat i nufa, ttawilat, ama d rradyuwat, ama d ayen nniḍen. Donc, ad netbeɛ aḥric wis sin, u kunwi d tagnit, voilà. Ad iniɣ kan, donc, ma tefka la composition des équipes, bɣiɣ kan ad iyi-d-tinim le son, walaɣ ur d-kcim ara akkit, xas walaɣ llan wid di le direct akini, 21 yid-wen akka tura ttwaliɣ, meɛna le chat en direct ulac wi d-ixedmen un message min ɣir Myriam. Myriam, ma tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ si vous pouvez nous dire si vous recevez le son bien wala la. Voilà. Si vous pouvez nous dire est-ce que vous recevez le son bien. Voilà, pour continuer. Donc, ma tsellem-iyi-d, wid i d-ikecmen ɣer srid akini, ɣer le direct akini, si vous pouvez nous dire si vous recevez bien le son wala la, ou bien non, neɣ ala. Le problème, nettwali yettili connexion yuqem cwiya, txuṣ cwiya. Donc, ma tzemrem ad aɣ-id-tinim asawaḍ de son, s'il y a un problème de son. La connexion, elle est difficile, akka ttwaliɣ. Donc, ad regliɣ dakini, d acu-t, balak il y a un problème de concordance. Hein, c'est comme si vous ne recevez pas le son. Donc, yecba-yi-d Rebbi la connexion diri-tt, ad nseyyi quand même ad neqqim yid-wen, ma teqqel-d la connexion, ma teqqel-d bien la connexion, atan tebda tettawal-d. Donc, ma tzemrem ad ɣ-d-tinim ya neɣ xaṭi. Voilà. Yecba-yi-d Rebbi, normalement, c'est bon. Ad vérifier nekkini de mon côté daɣenni, ad vérifier. Voilà. Donc, ma tebɣam kan ad wen-id-fkeɣ la composition de l'équipe, la JSK. Équipe, surfet-iyi. Ad nseyyi ad regliɣ le problème. Le son, c'est la connexion mauvaise, tettruḥ tettuɣal. Ur ẓriɣ ara acuɣef, chaque fois ara xedmeɣ en direct, iḍerru-yi-d un problème akini. Je ne sais pas pourquoi. Surfet-aɣ. Apparemment, le son, il est bon. Le son, il est bon. Le Top Chat, vous pouvez l'utiliser si le son est bon ou non. Voilà. Bon, je continue. Le son, il est bon. Donc, ad wen-d-iniɣ, donc, yella wid i d-ikecmen le 11 de départ, Benbut, Belaili, Zeɣdan, Suyad, Al-Urfi, Rayaḥ, Tafni, prévu Velud, le coach, les remplaçants Hadid, Mebarki, Iratni, Losif, Ait Abdeslam, donc, de Bordj Bou Arreridj, yiwet temlilit yettkemmilen akka tura. Tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tekkim di srid akini, voilà, Saɛid, wala yenna-d le son, c'est bon, tanemmirt-ik a Saɛid. Voilà, nettkemmil, en attendant ad d-yessiwel wabɛaḍ deg-wen, u diɣen ad nwali l'évolution, le résultat, ad nesɛeddi kra n lmuziga. Donc, le résultat, atan yiwen yiswi ar wayeḍ. 1-1. Kaba JSK, 1-1. Voilà. Ad nini kan i Karim Karimu, Karim Karimu, i d-yennan acḥal le score, am akken ur iwala ara, icebbeḥ-d Rebbi, ur iwala ara, balak yesmeḥsis-d kan. Atan Bordj Bou Arreridj, atan le score 1-1, neɣ yiwen yiswi ɣer yiwen. Ad nini kan iswi amezwaru yewwi-t-id la JSK s ufus, mačči s ufus, hein, s ufus n Tafni, d netta i d-yewwin le but, l'égalisation, waqila yewwi-t-id Ben Lɛemri. Mbeɛd imi les temps morts, la première mi-temps. Les temps morts, la première mi-temps. Ben Lɛemri égalisé pour le Kaba. Voilà. Donc, 1-1, 1-1 entre la JSK akked Kaba. Donc, yiwen yiswi ɣer wayeḍ gar la JSK akked le, donc, akked le Cabab n Bordj Bou Arreridj, di Bordj Bou Arreridj, di yiwet temlilit bla imferǧen, donc, d akini srid. Yakan mazal temlilit gar la JSK akked Bordj Bou Arreridj, yiwen yiswi ɣer yiwen, deg uḥric-ines wis sin, akka tettwalim le résultat-ina, anɛam, voilà. Azul wid i d-ittabaɛen srid akkin. Bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ belli atan le score dima yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Yiwen yiswi ɣer wayeḍ gar la JSK akked Bordj Bou Arreridj. Di Bordj Bou Arreridj, mebla ma ḥeḍren yimferǧen, donc à huis clos. Ad tivuli la situation, ad terbeḥ la JSK, bien sûr. Ad d-iniɣ kan nesɛa la connexion diɣen i tikkelt nniḍen, ur ẓriɣ ara d acu le problème akkinni avec YouTube, tineggura-yakkinni yettili-d connexion tettruḥ tettuɣal. Donc atan, donc la JSK attan tdomini, lḥaqiqa tdomini, ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-yettawḍen, mliḥ. D acu, malheureusement, à la dernière minute du temps mort, la deuxième mi-temps, tégaliser-d Bordj Bou Arreridj, entre la JSK et Bordj Bou Arreridj, le CABA Chabab de Bordj Bou Arreridj. Donc le match, apparemment, il est Inchallah kan ad yeffeɣ, c'est un match, un très beau match, voilà. Azul a Meḥmud. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Ɛeslama-k, ṣber-iyi kan, ḥebseɣ la musique. Voilà. Ala, ɛeslama-k a Meḥmud, amek tettiliḍ, ça va? La, ça va, Dda Muḥend Saɛid, kni ça va dinna? Ça va, aql-aɣ ntabaɛ avec des moyens, Facebook, radio, et cetera. La récolte mazal commencé ara waqila, Dda Muḥend Saɛid. D acu? JSK Lburǧ. Si, commencé, atna deuxième mi-temps, anɛam. En ligne, en attente la mise à jour. Anda, anda? Sur le résultat Ligue 1 Mobilis. Ah, non, ouais. Xeddmen. Ah ouais, xedmen dagi, l'USMD texṣer 2-1 contre Paradou. Atan xaṭi. Ça va. Anwi i imarkan d imezwura, Dda Muḥend? JSK, 20e minute, umbeɛd égalisé de Bordj Bou Arreridj, temps mort, les temps morts, la première mi-temps. Ncallah ad nerbeḥ, a Dda Muḥend Saɛid. Ncallah, d ayen i nettmenni, d ayen i nettmenni. Nettraǧu, balak, balak, pourquoi. Hadi. Xaṭer ma nwali le premier, yebɛed cwiya, Dda Muḥend Saɛid, 28. Oui. Ilaq, ilaq une victoire ass-agi, la, ilaq. Ncallah. Ncallah. Les vingtaines, ça va, tabu cwiya le podium. Absolument, absolument. Ttwaliɣ dihin yiwen yeṭṭef le chat en direct-nni, am wakken yettlummu-yaɣ, yenna-yak en direct depuis le téléphone. Wagi les moyens-nneɣ, a Kabyle du monde. L'essentiel, on informe. Nessaweḍ lexbar, il y a quand même 92 personnes connectées yid-neɣ, lɛeslama-nsen, 95 actuellement. Malheureusement, tella la connexion, elle est mauvaise, donc chaque fois ara texṣer la connexion, llan wid yettruḥun. Mais tura, actuellement, on est à 94. Nebɣa, amek i s-qqaren, bac ad nwali lmatch-agi, le résultat, l'essentiel, ad nefk le résultat i lweqt-is. Voilà. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik a Meḥmud. Aya, ɛla xir, slama. Au plaisir. Mwi kunwi d-tessiwlem. Walaɣ dihin Ɛumar d'Alger yenna-d déconnectez-vous, reconnectez-vous, redémarrez votre serveur, a Dda Muḥ. Eh oui, oui. Si je fais ça, tout le bénéfice de la connexion tamezwarut ad iruḥ. Donc, ur zmireɣ ara. Il faut même YouTube, d acu i d-qqaren, votre connexion est instable, veuillez la rétablir, et chaque fois, ils la rétablissent. Donc, aql-aɣ dakini yid-wen, wen-nniɣ kan, donc, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, la JSK tdomini, mais ula d Lburǧ Buɛrariǧ ttuxamen, ula d nutni leɛben, c'est bon. Donc, 1-1, les temps morts, i sen-yerna l'arbitre, waḥed n 3 dqayeq, la première mi-temps. Voilà, asawaḍ yelli, ma d-tawim kra, ma tebɣam ad d-teḥkum, tebɣam ad d-tawim, en attendant, wa ntabaɛ le match akka en direct. Atan 1-1, donc mazal 1-1, aql-aɣ akka en direct, ssawil-nneɣ, on arrive, bon, à avoir le résultat akken nezmer. L'essentiel, direct i téléphone, akka d-yenna Kabyle du monde. Voilà. Voilà, voilà. Ad nuɣal ar lmusiqa. Mazal tettkemmil temlilit n la JSK d Ahl Lburj neɣ Kama Burj Buɛrariǧ. Mazal-itt yiwen yiswi ɣer wayeḍ di tegnatin, di teswiɛt akkin akk ya, tdomini cwiya Burj Buɛrariǧ, tawi ɣer le camp n la JSK. D acu kan, la JSK tayeḍ tdomini, ɛla ḥsab isallen akken i ɣ-id-ssawḍen, qqaren belli c'est le fair play, c'est un beau jeu, kul yiwen ilɛeb lɛeb lɛali. D ayen lɛali, donc inchallah ad tkemmel kan akka. Donc yiwen yiswi ɣer wayeḍ, gar la JSK akked Kaba n Burj Buɛrariǧ, belli iswi n JSK yewwi-t-id Tafni di ddqiqa. Ma d iswi n Kaba Burj Buɛrariǧ, yewwi-t-id Belɛemri, waqila ma ur ɣliṭeɣ ara, yewwi-t-id Belɛemri di ddqiqa taneggarut, donc lwi n 48e minute. Voilà. Attan tura, Lwennas, JSK, mada biya, mais il y a une question de droit d'auteur à respecter. On respecte les droits d'auteur. Nettkemmil, aql-aɣ srid, qqimet-d yid-neɣ, ad teẓrem, tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef temlilit akkin d wayen nniḍen yeɛnan leqdic n la JSK. Mazal tettkemmil temlilit. Ad tili tewweḍ tura 25 dqayeq la deuxième mi-temps, 25e minute la deuxième mi-temps. Mazal 1-1, iswi ar wayeḍ. Voilà. Aql-aɣ di dqiqa imaɛt 27, donc mazal-d waḥed n cḥal, 28 dqayeq à peu près, neɣ 28 ɣer 30 dqayeq. Voilà, mačči 28, ɣelṭeɣ, xaṭi, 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 xaṭi. 18 minutes imaɛt i d-mazal, plus le temps mort, ur neẓra ara à peu près. Donc timlilit tettkemmil, yiwen yiswi ɣer wayeḍ gar la JSK akked Lburj. Qqimet-d kan akka yid-neɣ. Wi ɣer wayeḍ, neɣ agemmuḍ, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, yiwen yiswi amezwaru yewwi-t-id la JSK, yewwi-t-id i Bordj Bou Arreridj di dqiqa taneggarut, le temps mort, la première mi-temps. D acu i d amaynut? Amaynut imahat d yekcem-d Mebarki deg wemkan n Belaili. Voilà. Mais le reste, l'équipe ma tebɣam ad d-nesmekti l'équipe, donc tura akkagi, dqiqa tis 75, ma tebɣam ad d-nesmekti anti d l'équipe i d-yekkan ass-akini. Donc, Buṭ, Belaili, Zeɣdan, Suyad, Saɛdu, Becɛira, Lɛurfi, Rayaḥ, Ṭafni, Banuḥ akked Ben Sayaḥ. Les remplaçants, Ayt Ɛebdeslam, Rennay akked Tizi Bouɛli. Voilà, l'entraîneur de Hubert Velud. Donc, tettkemmil temlilit, dqiqa tis 76, akka i tura. Mazal tettkemmil, mazal yiwen yiswi ɣer wayeḍ gar Bordj Bou Arreridj akked la JSK. Mazal yettkemmil lmatch, mazal-it yiwen yiswi ɣer wayeḍ gar la JSK akked Burj Buɛrariǧ. Burj Buɛrariǧ, d aql-aɣ di dqiqa 78 normalement, neɣ 79, atan, donc mazal tettkemmil akkenni, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Iswi amezwaru yewwi-t-id Tafni di dqiqa 29 deg uḥric amezwaru n lɛeb. Iswi wis sin yewwi-t-id, iswi n Burj Buɛrariǧ yewwi-t-id Belɛemri di dqiqa tis 47, dima deg uḥric amezwaru, uqbel ad ruḥen ad steɛfun. Donc, umbeɛd uɣalen di la deuxième mi-temps, la deuxième. Ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-iwwḍen, hina, la JSK tleɛɛeb la défensive. Tleɛɛeb kter la défense. Ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-iwwḍen si hina, wid, voilà. Tettkemmil temlilit, tzemrem ad d-tessiwlem ma tebɣam ad d-tessiwlem, mulac ad teslem i lmusiqa. Joséphina. Ad nini kan, ikcem-d di dqiqa tis 79, ikcem-d Lusif, deg umkan n Tafni, deg umkan n Tafni, u timlilit tettkemmil, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, mazal-d azal, mazal-d 8 dqayeq i le temps réglementaire. Donc, 92e minute, dima yiwen yiswi ɣer wayeḍ gar la JSK akked Burǧ Buɛrariǧ. Mazal tettkemmil temlilit, dqayeq tineggura, ad nesmekti kan, actuellement, akka i teswiɛt-akini, di dqiqa tis 84 neɣ 85, d Burǧ Buɛrariǧ i dominin, la JSK tleɛɛeb la défensive, ɛla ḥsab isallen i d-iwwḍen deg umkan, meɛna la défensive, yeɛni, c'est une manière de jouer, et c'est normal. Voilà. Akken sxeddmen wiyaḍ la défensive, ad sxedmen wiyaḍ nettat la défensive. Attan yiwen yiswi ɣer wayeḍ, nettmenni ad tivuli la situation, bien sûr, en faveur de la JSK. Meɛna ilaq ad tattaki, pour évoluer, il faut attaquer. Sinon, akkagi, ṣḥab n Burǧ zemren ad d-awin lbut ula d nutni. Il faut faire attention, surtout les moments akini ineggura. Mazal-d kra n dqayeq kan bac ad tfak, mazal ciṭuḥ ad tfak, kra n dqayeq, u qqaren la meilleure défense, c'est l'attaque, c'est l'attaque, il faut attaquer. Match gar ileɛɛaben akked les entraîneurs akked les responsables, gar Dumas, Crif Dumas, Velud. Donc, d tamsalt teṣɛeb mliḥ. Ncallah ad terbeḥ la JSK. Kan la connexion tḥebbes tikkelt ar tayeḍ, mačči d tayeḍ tḥebbes la connexion, c'est dommage. Mazal-d waḥed n 5 dqayeq i d-mazal i la fin de la rencontre. Bien sûr, ad yernu imahat quelques minutes supplémentaires. Voilà. Donc, mazal ana iger la JSK akked Burǧ Buɛrariǧ, tettaṭaki actuellement, Burǧ Buɛrariǧ domine sur la défensive, tettdafaɛ visiblement bac ad d-tawi au moins le nul dihina. Donc, mazal tettkemmil. Timlilit tettkemmil, ad d-iniɣ kan, c'est tura akka, actuellement, tella une occasion pour Burǧ Buɛrariǧ. Donc, attention, attention, attention. Mais grosso modo, la rencontre, elle est équilibrée, gar la JSK akked Burǧ Buɛrariǧ, surtout la première mi-temps, anda truḥ équilibrée, très équilibrée, armi d la fin, anda Burǧ Buɛrariǧ tewwi-d le but d'égalisation di dqiqa tis 47. Tettkemmil temlilit, aql-aɣ tura di dqayeq tineggura. D dqayeq tineggura. Voilà. Tura, actuellement, il y a eu un tir de la JSK, qrib i d-wwin le but. C'est quand même la JSK tettazzal. Surfet-aɣ, ttawḍen-aɣ-id lexbarat de façon un peu, voilà, donc ttawḍen-aɣ-id lexbarat, on les répercute akkagi en direct. Parfois, ça nous pose un problème, balak d'interprétation, et cetera. Plus nettconsulti diɣen Facebook. Aql-aɣ di dqiqa tis 87, mazal 3 dqayeq pour le temps réglementaire. Bla ccek, l'arbitre ad yernu kan 2 dqayeq, neɣ 3, neɣ 4, ur ẓriɣ amek. Voilà. Donc 87, tura tetteddu ar 88. Voilà, mazal-d 2 ar 3 dqayeq ad ifak le temps réglementaire. Ana ad d-smekti kan ilindi terbeḥ Bordj Bou-Arreridj la JSK dans des circonstances akken difficiles. Difficile pour la JSK, ladɣa Crif Mellal, anda ur t-ǧǧan ara ad yekcem, ad yeḥḍer, am isusu-inna takit, teẓram suspendu Crif Mellal, umbeɛd ceyyɛen même wid ara t-id-iḥebsen ur ikeččem ara. D tamsalt qerriḥen i iɛeddan ilindi deg lestad-agi n Bordj Bou-Arreridj. Abrid akini d nutni, akken qqaren akkenni, akken k-teḍra, akken tesxedmeḍ i wiyiḍ, ad k-teḍru. Abrid akini, suspendu le match akk-ya, mačči suspendu le stade, donc à huis clos pour le Bordj Bou-Arreridj, voilà. Dqiqa, dqiqa d nnefṣ ad yaweḍ le temps réglementaire. Ana, gar la JSK akked Bordj Bou-Arreridj, bla ccek ad ifak le score akkagi, donc ḥader kan dqiqa akka tineggura, la JSK ur ilaq ara ad tserreḥ. Tineggura, la JSK ur ilaq ara ad tserreḥ. Juste en même temps, tettak-d des attaques un peu puissantes. D acu, mazal, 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 mazal la JSK, elle, Voilà, aql-aɣ di dqiqa taneggarut, dqiqa taneggarut ad ifak le match. Dqiqa taneggarut ad tfak temlilit. Aql-aɣ di dqiqa taneggarut. Ad tfak, bon, ad tfak temlilit le temps réglementaire. Mazal, mazal tettkemmil temlilit. Donc, ɛla ḥsab akken ttwaliɣ, donc, akka i d-yewweḍ, l'arbitre yerna 4 dqayeq. Tfuk la partie réglementaire, mais mazal ad yernu 4 dqayeq. Donc, 4 les minutes supplémentaires i yefka l'arbitre i trebbuyaɛ-akini, Bordj Bou-Arreridj akked JSK, tettkemmil temlilit akkagi. Donc, 4 dqayeq, 4 dqayeq, ça peut, hein, ça peut ramener un but, ça peut ramener deux buts. Cḥal d abrid, wwin deux buts, trois buts i 3 dqayeq. Hadi centre, hop, yewwi-d le but. Ça peut arriver. Donc, nettmenni la JSK ad terbeḥ, ma ulac akk, ad d-tawi un point dihin i Bordj Bou-Arreridj, muhim ur txeṣṣer ara. D ayen nettmenni. Donc, aql-aɣ dima 1-1 gar Bordj Bou-Arreridj akked la JSK. Voilà. Donc, tettkemmil temlilit, ur ẓriɣ ara i d-yenna, vous avez quelques minutes de retard. Est-ce que d nekk i yesɛan les minutes de retard, neɣ tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Nekkini l'essentiel, ad wen-id-fkeɣ le résultat di lweqt. Teẓram les moyens, les moyens d'amateur. Voilà. Qasi Krim, yenna-yaɣ-d qui a marqué. Yenna-yaɣ-d qui a marqué à la JSK, c'est Tafni, Tafni à la Voilà. Ben, ilaq kan ad teẓrem diɣen belli Lɛab Lɛemri i d-yewwin le but, l'arbitre. Voilà. C'est malheureux. Tura ad ifak le match. Mazal snat. Mazal snat dqayeq imahat, neɣ dqiqa, dqiqa ad ifak le match. Ana gar Bordj Bou Arreridj akked le Kaba. Voilà. D timlilit i d-yettilin akkagi tura di Bordj Bou Arreridj. Voilà. Normalement, la JSK ad tforsi teswiɛt-akini, axaṭer Bordj Bou Arreridj diminué, imi Belɛemri ssufɣen-t. Et voilà, tfuk la rencontre. Tfuk la rencontre, tfuk la rencontre. Ana gar la JSK akked Bordj Bou Arreridj. Donc, la JSK ad d-tuɣal avec un bon résultat. C'est xir, xir n winat, xir n ulac. Ana i texdem la JSK akked Bordj Bou Arreridj. C'est un bon résultat quand même, axaṭer il ne faut pas oublier belli la Bordj Bou Arreridj tesɛa asleɣmay iɛeddan di la JSK, yessen JSK, u diɣen c'est une question de principe bac mada biha ad terbeḥ. Donc, voilà, ana i tfuk temlilit n Bordj Bou Arreridj akked la JSK. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ ɣef 9 d asawen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.